Muy buena gente de YouTube, estamos acá en un nuevo video de Angry Epic. Estamos donde lo dejamos. Estoy esperando que cargue esto. Cargando niveles. Ya. Y vamos a jugar este. Todavía les sigo preguntando si vamos a hacer un otro directo. Y eso. A ver si me pongo cómodo. Ya, cargando niveles. Estoy medio malito. Ya. A ver, vamos para allá. Lo siguiente. Ya, quiero continuar. Los objetos secundarios aumentan los PV del pájaro. PV. Pájaro. Pista. Ya va. Este va por 3 rondas. Sale ahí arriba. Ahí, la primera. Este ya lo sabía desde el principio. Ay, ¿por qué hice eso? ¡Muere! Esto está maduro. Muere. Cada vez la mano se hace más fuerte. Vos. A ver, se quedó pegado. Ahí está. A ver, esto se va a enseñar. Ah, sí, tengo que liberarlo. Pa. ¡Ayuda! Defensa. Acá esto. ¡Pum! Bien. Hemos liberado a Shaq. A Sush. Madre mía. Me mató de un golpe. Vamos a ver las rocas. 1, 2. Y ellas. Ven. Toca y mantén donde quieras para leer explicaciones. Luego no pasa nada. Cada vez que vamos voy a hacer a Shaq, un poderoso hechicero. Inflige daños a todos los enemigos a la vez. Shaq. ¿Quieres pelear? Este quiere pelear. Pero arrastra la... A ver, ¿qué pasa? Comercial, ¿en serio? Ya, bueno, ya estamos de vuelta, perdón. Ahora me van a enseñar a Shock. Ya. No se pueden, perdón. Me queda... La cosa... Tener 2 pájaros es bueno.
pero a veces es malo para mí. Vamos a ver que pierdan el turno, protegen. ¡Boom! Mueran. ¡Eh! Falló ninguna vez con la estrategia. Voy a hacer, cada vez que rescatemos un pájaro, voy a hacer 5. Van 2. Digo, a 1. Ahora faltan 3. ¿Por qué 1? Porque la batalla esa es porque rescatamos pájaro, entonces no vale. ¡Yes! No puedo porque no puedo hacerlo. Troncos. Usará un hundilla furiosa con cabeza. Pero usa inteligentemente. Mantén. Tormenta. Lanza. Pájaro ya. El escudo. Oh, que le dio un superpoder, algo. Ah, le dio para más daño. Le da daño. Le hace daño si lo tocan. Este le da escudo a este. Lo voy a atacar a este. Lo ataca. Y este tormenta. Tasca. Este le voy a dar un escudo. Y tormenta. ¡Pum! Te contraataco. Sé que ha pegado a veces, perdón por eso. Películas. No quiero pelear con este. Para disfrutar nuevos episodios de Toons TV. Contra un jefe. ¿Qué hace este? Causa esquiva. Primero, esta para este y este para este. Ya, dale. Qué fácil. Subo de nivel. Pam, pam, pam. Casi.
usa esta cuestión. A ver cuánto voy. 10 minutos, 10. Bueno, vamos bien. Pam, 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 te vencimos. Contra ese. La nivel 2. Contra ese. Y esta es la última batalla y acabamos el capítulo acá. Pero sin primero batalla con este. Ahora con mi ansa. Musiquita. Este es re bueno. Este. Muere. Todos los ataques para él. Por eso. Bueno. Dios, para quién, para este. Muere. No le queda vida. ¡Pum! Muerto. ¡Wow! ¡Yes! Y ganamos un yunque. ¿Qué va a ser el yunque? ¡Pam! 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 Vamos a ver qué hace el yunque. No, yo no comento tanto porque no me gusta. Además tengo re pocos videos en mi canal de YouTube. Tengo otro canal y ese canal ya no puedo subir más videos. Nuevo. Yunque mágico. Crea poderosas armas y objetos secundarios. A ver, toco. Todas las armas y objetos tienen una habilidad de bonificación positiva. Toca. Para eso son los objetos, entonces 3 estrellas. Yes. Ponerlo. A ver. No hay para Switch. A ver. Madre mía, hay muchos cascos. Armas para Switch. Y el que tiene. Madre mía. Este escudo y este es el libro. Ya. Y eso fue todo por hoy. Gracias. Apoyen. No tengo ningún mensaje. Gracias si veis este video y chao.